This Sraith Pictiúr is Timpiste sa Choláiste Samhraidh. Pictiúr a hain. Sa pictiúr seo tá trúr búchail, Seán, Pól agus Owen tí cuasa gaeilge a chosú sa Ghaeltacht. Deir a his mothirí leo a bheith cuaramach, tanna bheith baint as an gúrsa agus guaonn si á mór ortha. Fágan na búchailí slán an sin lena dis mothirí. Pictiúr a dó. Cuirtar clár ama gnóthach siúl do na daltaí. Bíonn ranganna acu madan ó leathúir tar éis an go leathúir tar éis dóghíoch. Tar éis an loin, bíonn cluichí páirce trá agus istigh acu, go dtí leathúir tar éis a chuig. In íag sin, fill na daltaí a dithe lóistín le haig den éir. San nithe, a grétar céilí nó seotalanna. Faoi dhearra gléitar an rollas na tithe ag leathúir tar éis de. Pictiúr a trí. Le linn cluiche pelle an trá, gur tíonn Seán a chos go donna. Is léir go bhfuil sé bíonn fásach agus ag scradaíl in áard a chin is a gotha. Pictiúr a chathair. Cuireann duine den na múntóirí Seán sa chár. Is réigean atá sé an ann siúil. Tá trua ag na múntóirí eile do cheann. Tá dúil mhóraige sa spórt agus seo an fág gur tíoga. Íonn siad an múntóir gléach a chur ortha ón ospidéal atá 50,000 ón Choláiste. Pictiúr a 5. San ospidéal tá deiscéalaigh an dochtúir agus tar éis cos cheáin a scrúdú. Níonn sé briste ach beag madaí cuise a úsáid feadh tamalín. Ba cheart go mbeadh biseach i gceann seachtaine. Gléann an múntóir bháthar cheáin chun í chur suaimhneas. Pictiúr a 6. Ag fiche tar éis de fillann Seán an Choláiste agus tá céilí faoi lán seoil. Dar nóig ní féidir leis páirte lechas sa spórt agus sprí, ach chur an gach duine fáilte chríúil ribhe. Gan áras tá faoise bhar gach duine go bhfuil Seán ar ais, slán sábháite.